Bien, buenas noches con cada uno de ustedes nuevamente. Hacerles recordar que estos pequeños repasos se dan gracias al proyecto Hermano Mayor a cargo de mi persona, Diego Polanco, el cual pertenece al Comité Permanente Académico de nuestra Sociedad Médico-Estudiantil de nuestra universidad. El día de hoy vamos a tener la ponencia de semiología cardiovascular, auscultación, a cargo de nuestra compañera que cursa el quinto año de medicina, Lisbeth Quispe. Y bueno, al final habrá una pequeña trivia para poder reforzar los conocimientos. Así que, sin más que decir, Lisbeth, buenas noches, el tiempo es tuyo. Buenas noches, Diego, gracias. Chicos, buenas noches. ¿Me confirman si ven mi pantalla? Sí se ve. Ya. Muy bien, chicos. La ponencia de hoy pues titula Semiología cardiovascular y netamente enfocándonos en el tema de auscultación. Los objetivos es que saliendo de esta charla nosotros sepamos identificar los focos auscultatorios y también reconocer los ruidos cardíacos normales y los ruidos cardíacos agregados. Para empezar, vamos a recordar o vamos a hablar acerca de la historia, ¿no? ¿Cómo es que surgió el estetoscopio y por qué? Resulta que René Laennec ya no quería poner en contacto, ¿no?, sus oídos con la piel del paciente, y de esta manera él empezó pues con un cilindro de 30 centímetros para auscultar los ruidos cardíacos. Por otro lado, William Harvey, que es el fisiólogo, fue el primero en dar la descripción de los ruidos cardíacos. Para entender estos ruidos, vamos a recordar un poco de la anatomía. Bueno, tenemos 4 cavidades, 2 a nivel superior, que son las aurículas, los ventrículos a nivel inferior, también presentamos las válvulas cardíacas, que son 4, las auriculoventriculares, que son la tricuspidia y la mitral, y también las válvulas semilunares, que es la válvula pulmonar y la válvula aórtica. Para entender esto, vamos a hablar acerca del ciclo cardíaco, empezando por la relajación isovolumétrica, que es la relajación con el mismo volumen que queda en el corazón. Entonces tenemos el llenado ventricular pasivo, en el cual la sangre prácticamente cae de las aurículas hacia los ventrículos por gravedad, y el llenado ventricular activo, el cual es conocido como un sístole auricular o como una patada auricular, en el cual digamos que el 80% de sangre ya se vertió en los ventrículos y el 20% restante lo hace a través de una contracción que hace las aurículas, finalmente dando el 100%. De esta manera se cierran las válvulas auriculoventriculares y genera el primer ruido cardíaco. Luego viene la relajación isovolumétrica, en el cual las válvulas ventriculares y las válvulas sigmoideas están cerradas, y por aumento de la presión en los ventrículos se abren como la presión es mayor que las válvulas sigmoideas y las aórticas, entonces estas se aperturan y sale la sangre. Después de que sale la sangre, se cierran y esta me genera finalmente el segundo ruido. Todo lo que dije lo podemos ver en este cuadro, que es el llenado pasivo, el llenado activo, la contracción isovolumétrica, en el cual las válvulas a veces cierran, luego viene la fase de la eyección y la relajación isovolumétrica, en el cual las válvulas sigmoideas se cierran y me generan el segundo ruido. Entonces ya conocimos, ¿no? Nos preguntamos, ¿qué son los ruidos cardíacos? Pues los ruidos cardíacos son fenómenos acústicos, los cuales se producen por el cierre de estas válvulas. Una vez conocido esto, volvemos a preguntarnos, ¿cómo identifico los ruidos cardíacos? Para esto es importante conocer el fonendoscopio, en el cual tenemos 2 partes muy importantes, que es la campana y el diafragma. El diafragma, con el cual generalmente auscultamos, sirve para auscultar los ruidos agudos, que se dan en el cierre de las válvulas normales, también en fenómenos sistólicos y en soplos por insuficiencia valvular. Y la campana, que sirve para auscultar los ruidos graves, como se da el ritmo de galope, soplo por estenosis auriculoventricular. Algunos tips o que debemos recordar es que debemos auscultar siempre en un ambiente silencioso,
Otro también que debemos descubrir al paciente, porque el diafragma debe estar netamente en contacto con la piel del paciente para que no me altere estos ruidos. También tenemos varias posiciones a explorar, que es el paciente sentado, el paciente en decúbito supino y también el paciente en decúbito lateral, o también conocida como la posición pachón. Nosotros, para ir practicando y con más tiempo, podemos pues practicarlo con nuestros familiares en todas estas posiciones, porque puede haber ciertas variaciones. Por otro lado, tenemos acá, muy importante también, los focos auscultatorios, donde lo auscultamos, ¿no? Tenemos 4 focos muy importantes y uno accesorio, es el foco aórtico, el cual se encuentra en el segundo espacio intercostal, parasternal derecho. Tenemos el foco pulmonar, también en el segundo espacio intercostal, parasternal izquierdo. Luego tenemos el foco tricuspidio, el cual se ubica en el quinto espacio intercostal, parasternal derecho, y el foco mitral, en el quinto espacio intercostal, pero con la línea medio clavicular izquierda. Finalmente, pero no menos importante, el foco aórtico o accesorio, también llamado el foco de Earp, el cual se encuentra ubicado en el tercer espacio intercostal, parasternal izquierdo. El foco de Earp es importante para la auscultación, por ejemplo, en casos de cortación aórtica. ¿Y qué debemos evaluar una vez nosotros ya ubicado, ¿no? en el foco, ya sea aórtico o mitral, los ya mencionados? Evaluamos nosotros la frecuencia de estos ruidos cardíacos, es decir, el número de ondas que se produce por segundo. También el ritmo, que nos ayudamos con el pulso carotidio. También cómo es la intensidad, y en esta vemos la amplitud y la calidad, que son las características del ruido, como son el tiempo o como si es grave, y la duración lo medimos a través del tiempo. Entonces empecemos. Acá tenemos el primer ruido cardíaco. Voy a iniciar dando las características, y si están ahí en sus casas y tienen cerca unos audífonos, les recomendaría que se lo pongan, porque de esta manera vamos a escuchar mejor y saber diferenciar ya en la práctica clínica. Entonces tenemos el primer ruido cardíaco, el cual se produce por el cierre de las válvulas AB. Se ausculta mejor en el ápex, es un ruido más grave y dura de 0.08 a 0.16 segundos. Es lo normal, pero cuando lo encontramos este ruido mucho más fuerte es en el ejercicio. Un término importante que debemos conocer es el desdoblamiento, es decir, que el primer ruido está dado, ¿verdad?, por el cierre de las válvulas mitral y la tricuspidia. Pero el desdoblamiento es cuando, por decir, se separa este ruido y es como que suena como una vibración. Pero esto es raro que se escuche la normalidad. Generalmente se escucha en situaciones como en bloqueo de rama derecha o en la malformación de Epstein. Y acá tenemos el video para que lo puedan ver. ¿Qué pasó acá? No puedo poner play. A ver, un momento. Aquí está, ya. Muy bien, chicos, a ver, escuchen. Entonces, el primer ruido va, ¿no?, de S1 a S2, que representa la fase sistólica, y luego el S2 y el S1, que representa la fase diastólica. Es un ruido más fuerte, como lo podemos ver, como lo podemos escuchar. No puedo ver el chat, así es que supongo que están escuchando ahí, chicos. Y es un ruido más fuerte, es lum-dup. Lum-dup es mucho más fuerte el S1 que el S2. Muy bien, ahora pasamos al segundo ruido, que se da por el cierre de las válvulas sigmoideas. Es un ruido más agudo. La duración es de 0.06 a 0.12 segundos. Y cuando hay un reforzamiento, pues cuando el paciente presenta una hipertensión pulmonar o una hipertensión arterial. Y acá, bueno, lo tenemos. Entonces acá vamos a hablar acerca del desdoblamiento del segundo ruido. Este desdoblamiento suele ser fisiológico. Por ejemplo, en la inspiración hay aumento del retorno venoso, entonces le va a llegar más sangre hacia el ventrículo derecho, por lo que la válvula pulmonar se va a cerrar mucho después que la válvula aórtica.
En este cuadrito podemos ver en la expiración que no hay ninguna alteración, ¿no? Ambos suenan en el mismo tiempo. Pero a diferencia de la inspiración, por lo ya explicado, la aórtica se cierra más antes que la pulmonar. Este es el desdoblamiento fisiológico. Entonces tenemos acá. En la primera fase no hay, es normal, el paciente no está inspirando y luego van a ver que va tipo retumbar. Es como, yo lo escucho como una vibración. Ahí está normal. Entonces, como que, no sé si se dan cuenta, al final vibra. Y se puede distinguir, ¿no? Oyéndolo así. Ese es fisiológico y nosotros lo podemos probar, ¿no? Pidiendo a al que vamos a evaluar, pues que inspire para ver esta diferencia. Entonces, este desdoblamiento del segundo ruido puede ser fisiológico, puede ser permanente y fijo, es decir, que puede ocurrir en todo tiempo de la inspiración. Va a ocurrir este desdoblamiento y una causa puede ser una comunicación interauricular. También puede ser permanente, no fijo, es decir, que en algunas inspiraciones sí va a haber este ruido y en otras no. Que se puede dar en una comunicación interventricular y también en el bloqueo completo de rama derecha. También tenemos el desdoblamiento del segundo ruido tipo paradojal. En este caso, hay atenuación de este doblamiento en la inspiración. Lo que normalmente sucedía ya no sucede, sino en la expiración es acá que va a haber el desdoblamiento. Y sucede por alteraciones eléctricas o también estructurales. Eléctricas, por ejemplo, como en el bloqueo de rama izquierda, en el síndrome de Wolff-Parkinson-White, en estenosis aórtica valvular grave y también en el conducto arterioso persistente. Ya lo hemos escuchado. Entonces, como que retumba, tum, trr, algo así. Bueno, yo lo puedo diferenciar así. Bien, entonces luego vamos por el tercer ruido. El tercer ruido, también conocido como el galope ventricular, y esto se produce porque hay una tensión en las cuerdas tendinosas, podemos encontrar acá un ventrículo dilatado, entonces las cuerdas tendinosas van a estar muy, muy tensas y entonces este ruido ocurre después de la sístole. Entonces en el llenado ventricular pasivo, esta sangre va a hacer que golpea estas cuerdas tendinosas y se genere este ruido. No siempre es patológico, es un ruido poco intenso y grave y se ausculta mejor en el foco apexiano. Es frecuente auscultarlo en niños y también en adolescentes, pero es raro si lo encontramos en mayores de 40 años. La duración es de 0.04 a 0.08 segundos y el reforzamiento se da por una sobrecarga ventricular izquierda, en un infarto de miocardio y una comunicación interauricular también. Pero generalmente no es patológico. Y acá tenemos, ocurre después de la sístole, es decir, después del S2. Después de la fase sistólica del S1 al S2 y ahí podemos encontrar el tercer ruido. Luego tenemos el cuarto ruido, que este ruido siempre es patológico y está dado por una aceleración de sangre durante el llenado activo del corazón. ¿Qué pasa acá? Tenemos a un ventrículo hipertrofiado, entonces al estar este ventrículo hipertrofiado, ya no tiene espacio para el volumen que normalmente solía tener, es decir, el 80% que caía por gravedad de la aurícula hacia el ventrículo, solo eso puede soportar, entonces el 20% ya no. ¿Y qué pasa? Las aurículas hacen esta patada auricular, pero la sangre, el 20% ya no se va a los ventrículos, sino al contrario, retumba sobre las paredes de la propia aurícula.
y esto es el que me genera el cuarto ruido, también llamada en la sístole auricular o el llenado activo del corazón. Ocurre antes del S1, es decir, en la parte final de la diástole. Es conocido como el galope auricular o protosistólico, tiene la misma duración que del tercer ruido y pues se ausculta mucho mejor o se escucha en las estenosis de válvulas semilunares, también en un tipo de infarto de miocardio y cuando el ventrículo es no complaciente, como es un ventrículo hipertrofiado. Y se diferencia, por ejemplo, en este se escucha mejor el segundo ruido, ¿no? Antes, truc, tuc, y lo termina ahí. Muy bien. Luego tenemos el galope de suma, en el cual se juntan el tercer ruido y el cuarto ruido. El tercer ruido después de terminando la fase sistólica y el cuarto ruido pues en la parte final de la diástole. Como- Entonces esta tiene 4 momentos en el cual se juntan estas patologías. Finalmente vamos a hablar acerca de los ruidos agregados. Tenemos los clics y también los chasquidos. Los clics, que son un tipo de vibración leve, aguda y tienen un tipo de timbre metálico, por ejemplo, cuando el paciente puede estar usando algún tipo de válvulas protégicas. También los chasquidos que se da en válvulas estenosadas, por ejemplo, cuando hay una estenosis de la válvula mitral y la aurícula tiene que vencer pues esa resistencia, lo abre con mucha más fuerza, entonces las valvas de la mitral caen. Y esto que caen con tanta fuerza, aparte que están endurecidas, me genera este tipo de ruido, ¿no? Que es un chasquido. Los soplos, finalmente, son vibraciones que se generan por el flujo turbulento, el cual está dado por un aumento brusco de la velocidad. Y este flujo turbulento se le suma también las vibraciones que esto mismo me genera a las paredes y a las estructuras aledañas, traduciéndose en un tipo de soplo, ¿no? Aquí dice vibraciones, pero es como que se siente tipo un viento, un tipo viento. Cuando nosotros auscultamos un soplo, hay 5 preguntas que nos debemos hacer. Y es en qué parte del ciclo ocurre. Tenemos 2 ciclos, ¿no? Que es la fase sistólica y la diastólica. La segunda pregunta, ¿cuándo ocurre? ¿Me ocurre al inicio de la sístole, a la mitad, al final o en toda la sístole? Lo mismo en la diástole. Por otro lado, ¿qué intensidad tiene? Esto lo hacemos con la escala de Levin y Harvey, si mal no recuerdo. ¿En qué válvula predomina? En la válvula mitral, válvula aórtica y a dónde se irradia el sonido. Por ejemplo, el del foco mitral generalmente se irradia al epigastrio. Entonces decimos así, ¿no? Tenemos un soplo telesistólico de intensidad grado 2, pero que predomina en válvula mitral y se irradia al epigastrio. Entonces, ese sería un tipo de narración o de descripción correcta de un tipo de soplo. Estas son las preguntas que nos hacemos y finalmente la clasificación de la escala de Levin-Harvey, ¿no? ¿De qué grado es? Tenemos 6 grados. El grado 1 es un soplo en el cual no todos lo oyen, es un soplo dudoso. El grado 2 es un soplo en el cual todos lo escuchan, pero es de escasa magnitud. El de grado 3 es un soplo moderado, pero no produce frémito. El grado 4 es un soplo intenso que sí genera frémito y el frémito pues es un soplo palpable.
El grado 5 es el grado más fuerte que se escucha con el estetoscopio. Aún se escucha con el estetoscopio. Finalmente, el grado 6 es un soplo intenso y se percibe incluso sin estetoscopio. Entonces, una vez entendido todo esto, del por qué se generan los soplos y las preguntas que nos debemos hacer, ahora tenemos, ¿no? Entonces, el soplo, tenemos dos tipos, el soplo sistólico y el soplo diastólico. Es decir, el soplo sistólico, el que se produce en S1 y S2, y el soplo diastólico que va de S2 a S1. Nos preguntamos, ¿este soplo, cómo sabernos si es sistólico o diastólico? Y nos ayudamos acá con el pulso carotidio. ¿Coincide con el pulso carotidio? Si coincide, es sistólico. Y si no coincide, es diastólico. Entonces, si es un soplo sistólico, va a haber problemas para la eyección. Va a haber una dificultad para la apertura de las válvulas sigmoideas. Y de esta manera pensamos en un tipo de estenosis. Son los llamados soplos eyectivos, las estenosis aórticas y la estenosis pulmonar, que normalmente deberían estar abiertas, pero están cerradas, ¿no? Están endurecidas. Y lo mismo, pero lo contrario, ¿no? Las insuficiencias que son los soplos regurgitantes, la insuficiencia mitral y la tricuspidia. Pero si tú escuchas un soplo diastólico, o sea, después del S2 y no coincide también con el pulso carotidio, entonces pensamos, es un soplo regurgitante. En acá va a haber una insuficiencia de la aórtica pulmonar, a diferencia de este soplo tipo sistólico, y también va a haber un tipo de estenosis en las válvulas auriculoventriculares, la mitral y la tricuspidia. Vamos a empezar hablando acerca del soplo sistólico, acerca de los soplos de eyección, los cuales tienen un aspecto en forma de diamante y se describen como crecientes y decrecientes. Acá hay un problema tipo de estenosis que afecta pues, a las válvulas sigmoideas. Comienza poco después del S1 y termina antes del S2. Mira, tiene una forma de creciente y decreciente. Y esto sucede porque al haber una estenosis de, ya me imagino, que la aorta, va a haber primero pues una fuerza que tiene que vencer. Entonces, por eso es que el volumen que va a eyectar el corazón va a ser de manera progresiva. Pero a medida que va disminuyendo la presión, pues va a disminuir el volumen que va a salir del corazón. Y se encuentra entre el S1 y el S2. Y es un soplo, como dentro del soplo sistólico también tenemos los que son causados por regurgitación, es decir, en la insuficiencia mitral o la tricuspidia. Suelen ser en pansistólicos, o sea, suelen darse en toda la sístole. Aquí no hay cambios, ¿no? Como creciendo y decreciendo. Es el mismo volumen. Aquí hay un error porque dice soplo sistólico, pero es soplo diastólico. Tenemos los soplos diastólicos regurgitantes, es decir, aquí va a haber un tipo de falla de insuficiencia en las válvulas sigmoideas y ocurre después obviamente del S2 porque ya pertenece a la fase diastólica. Sí se puede diferenciar el primer ruido. Finalmente tenemos el soplo diastólico de llenado, que se presenta en estenosis mitral o tricuspidia, y en acá se puede ver los soplos, el chasquido de apertura.
el chasquido de apertura, el cual se da pues por una estenosis, ¿no? Acá la estenosis mitral, el cual abre con mucha fuerza esta válvula, entonces golpea sobre la propia pared, generándome este chasquido. Es tipo roncante, parece. Muy bien, chicos, eso sería todo. Esta es la bibliografía y muchas gracias.